أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب بدل بدين ودهر الداهرين. رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين. وقال رضي الله عنه: الفصل الثاني في الخوف. Pasal yang kedua setelah taubat adalah pada menyatakan khauf, sifat dan rasa takutan kadawani lawan Allah subhanahu wa ta'ala. Adapun khauf itu bahasa Arab, maksudnya yakni takut hati kita itu akan Allah Ta'ala. Maka yaitu menghimpunkan Allah Ta'ala bagi orang yang takut itu empat kelebihan. Orang yang takutan lawan Tuhan, takutan disangiti Tuhan, takutan diazab Tuhan, itu adalah diberi kelebihan oleh Allah. Pertama, orang yang takut itu dapat petunjuk, karena orang yang indah salah karena takutan pasti mencari jalan nang bujur, dan orang yang bujur-bujur hendak mencari jalan yang bujur akan dapat petunjuk. Maka dari karena itu awal-awal kita dalam hidup dan pergaulan kita merasa dipantau terus oleh Allah subhanahu wa ta'ala di tempat manapun kita berada. Maka dari karena itulah kita jadi berbuat baik dan meninggalkan yang kada baik. Dari itu, karena itu pemulaan yang harus kita masukkan, Tuhan ini melihati aku, Tuhan ini mendengari aku, Tuhan ini tahu benar lawan aku. Nah, ingatan kita seperti itu membuat kita menggawi nang bujur dan meninggalkan nang salah. Dan karenanya, karena itu tadi, karena Tuhan melihati kita, karena Tuhan mendengari kita, karena Tuhan tahu benar lawan kita. Jaka misal itu CCTV yang selalu memantau akan keadaan yang di kameranya, tak ada sedikit pun yang lepas daripada CCTV. Dan Allah saking canggihnya punya CCTV yang pertama ada roket ngarannya lawan Atit. Itu roket dan Atit dua ikung malaikat sebagai pengawas dari Allah Ta'ala. Inya mencatat segala apapun yang diperbuat oleh si hamba, dan rekamannya kada hilang. Kemudian tangan, kaki, anggota yang kita berbuat dengan anggota itu akan menjadi saksi pula.
Kemudian tempat-tempat yang kita berbuat sesuatu pun akan menjadi saksi pula. Maka semua itu nanti akan datang menguatkan atas kesalahan dan kebaikan kita. Kalau kita berbuat baik, ada saksinya. Kalau kita berbuat salah, ada saksinya. Nah, apabila kita mengamalkan Tuhan melihati unda, Tuhan mendengari unda, Tuhan mengetahui unda. Selain dari itu, dikirimnya pengawas pulang sebagai perintah tugas daripada Allah. Rakib, atid, anggota, tempat, semua jadi saksi. Nah, apabila itu yang masuk ke dalam otak kita, jadi begawi ini, hati ini, hingga didasari Tuhan melihat Pak, Tuhan mendengar Pak, Tuhan tahu Pak, jadi Pak udah sembahyang. Lalu sembahyang yang mulai takbir sampai salam tadi karena sidin meitihi Pak, sidin mendengari Pak, sidin mengetahui Pak. Nah, disebut ini dalam istilah agama dengan muraqabah. فَإِنْ لَمْ تَكُنْ تَرَاهُ فَإِنَّهُ يَرَاكَ. Beribadat dasarnya Tuhan melihat, jadi semangat. Tuhan mendengar, jadi semangat. Tuhan tahu, jadi semangat. Jadi takbir itu membubujurakan lawan takbir karenanya nina, karena Tuhan melihati, mendengari dan mengetahui. Kadada terpikir sedikit-dikit hendak culas atau ma'akal atau menyenyalah. Kenapa? Kedewani. Kenapa jadi kedewani? Karena ingat telah yakin dan ingat pulang, sadar pulang Allah ini melihati, mendengari, lawan mengetahui. Jadi takbir kayak panang bujur, ruk kayak panang bujur, i'tidal kayak panang bujur. Nah, ini harusnya sudah ada di hati kita sebelum kita melaksanakan ibadah. Jakanya bahasa HP itu aplikasi muraqabah ini sudah masuk di download. Jadi waktu beribadat tadi aktif sudah aplikasinya neng itu. Nah, akhirnya manusia ini banyak kah, sedikit kah, kada mempengaruhi lawan ini. Inya sudah masuk aplikasi muraqabah. Dipuji orang lah kada apa inya merasa sudah wa kafa billahi syahida wa kafa billahi alima. Asal Tuhan tahu, asal Tuhan melihat mendengar, dia sudah. Dan pedomannya orang soleh yang mereka itu menjadi soleh karena apa? Jadi mereka tuh jadi soleh karena mereka mengamalkan wa kafa billahi syahida wa kafa billahi alima, al-iktifa'u bi'ilmillah. Mereka merasa cukup saja sudah Tuhan tahu, apa bahabar, apa bekekesah, cukup aja Tuhan melihati dan mendengari, apa lagi batatampai, karena sudah saraba tahu Tuhan, saraba melihat, saraba mendengar. Jadi hatan beribadat ini kayak apa supaya dilihat yang terbaik dan yang terbagus. Siapa namanya?
Ini ya, maaf lah. Bismillahirrahmanirrahim. Samaituka Ali Zar Wilson Septian Jaya bin Lodi Jaya. Barakallah. Ya, cukup. Jadi selalu berpikir kayak apa memperlihatkan yang terbaik, yang terbagus. Orang memantau. Jadi bagus saya, bungas saya. Nah, sebelum masuk aplikasi ini, nah ini nih ibadah kita bervirus. Bervirus bila acil lewat, wah ina nahab ibadat udah wali kutub dia lagi. Acil ada bila yang di tengah orang banyak tuh ada kisah tukang nengaran inyak mau urak bulu bebulu sekolah. Ada kegampangan di tengah orang banyak, tapi bila seronganan lain inya nang masuk adalah minta lihat di manusia itu nang masuk bedahulu ke hatinya, rusak hati. Minta lihati lawan manusia tadi. Nah, anakan lagi anum lagi halus sudah itu nang masuk ke dalam hatinya, maka rusak hati sudah, riget hati. Rigetnya apa? Minta nilai manusia tadi Pak. Justru karena itu pemulaan yang harus masuk ke dalam hati adalah Tuhan melihat, Tuhan tahu, Tuhan mendengar. Iya nang kisah guru bisi murid ma 40 ikongnya pas tes ujian tauhid disuruh oleh guru menyembelih ayam, cari ijesidin tempat nang orang kada melihat lawan kada tahu. Bistilah si dino karena 40 ikong ayam, menyuruh murid tadi menyembelih, dilajari pang sudah cara menyembelih. Nah, ada nang sikong dam jamban, ada nang sikong bawah ranjang, ada nang sikong bawah rumahan, isok harus kumpul. Ada sikong kiting lawan ayam nang hidup ayam lagi. Jadi jernang guru nyo sudah kan nyembelih jar sikong sudah di mana dam jamban jam 3 subuh ngatan orang guringan bah supaya jangan kelihatan orang kedengaran orang lawan jangan ketahuan orang. Sikong pulang di bawah rumahan bakadap untung kada tegayak batis istilahnya tak ada nang sikong nih nyawa nih pang kenapa lading sudah hendak julung nih ayam sudah hendak tukarakan nyawa nih kenapa kata menyembelih kada dah ke tempat nang sunyi nang orang kada melihat kada mengetahui jarinya lun cari itu lah sudah ujuk kemana-mana lun mencari, ternyata Allah masih melihat, mendengar dan mengetahui. Kemana ulun menyembelih kan jerpian cari tempat nang urang nih melihat kada, mendengar kada, mengetahui kada, sedangkan manusia bujur kada melihat tapi ada sikong nang melihat. Nah, jarlang guru 40
sikung aja nang lulus. 40 murid sikung aja nang lulus, nang masih sadar paham bahwa kadada tempat untuk bersembunyi, kadada tempat untuk menyembelih ayam, orang melihat kada, mendengar kada, mengetahui kada, inya kadada. Jadi pang dibulikakannya ayamnya. Ada pulang guru mentes murid bahwa sidin sarwan 40 juga keundangan. Saat orang bersusurong berdiri sidin siap sudah makanan di hadapan murid-murid. Barang siapa kada melihat orang nang maulah masakan ini sidin haram makannya. Lo kedadain makan apa tukang masaknya ada dan melihat ada sikong anu majurang nggak hantuknya. Jadi jernang goro kenapa nyawa makan melihatkan nyawa tukang masak guru hari-hari dinya ulun melihat itu tukang masak itu Allah subhanahu wa ta'ala. Nah rupanya lain ini otaknya hang. Tadi ingat lagi lawan pelajaran sifat 20 ujar sidin siapa kada melihat lawan tukang masak makanan ini haram makanan ini dimakan. Ngaran guru bapak tua masih padahal ini nih liur titikan aja bang kesian. Cuma kada melihat acil kapaman nang pemasak parasanya. Nah ini otak murid masih beredar di makhluk. Ada nang sikung lulus tambus sudah melewati makhluk nambus ke Allah Ta'ala. Pokoknya panderan guru itu dipahamnya ke Allah Ta'ala. Ada nang lainnya nih pandiran guru dipandirnya dipahamnya ke makhluk. Ya nang kawan nyembelih ayam karena perasainya siapa nang kawa menyembelih ayam ini orang kada melihat, kada mendengar, kada mengetahui, utaknya masih beredar di makhluk. Kalimat orang itu perasanya manusia. Nah ini utaknya dasar makhluk. Nah ada nang sikung ini utaknya nih Allah sudah masuk dan suka berikit sudah Allah tuh di dalam pikirannya. Waktu gurunya ucap cari tempat pinya nang orang melihat kada, mendengar kada, mengetahui kada, pinya langsung Allah di mana tempat nang melihat kada, mendengar kada, mengetahui kada, kedada ini nang isukan nih nah mengikuti ayam itu kan sawat si beherai ayam tapi lulus. Nah justru itu bila nang kedahulu masuk nih Allah insya Allah Allah topang sudah. Tapi bila nang kedahulu masuk nih makhluk biar guru tuh membicarakan tauhid inya ke makhluk juga pahamannya. Nah jadi orang nang ma'amalakan muraqabah akan takutan, dan apabila takutan salah lalu dapat petunjuk. Kenapa? Pasti dapat nang bujur, takbir nang bujur kayak apa dicariinya doang karena indah salah. Petehah nang bujur kayak apa indah salah. Kenapa? Allah melihatnya, Allah mendengar, Allah mengetahui. Kedua, orang nang takutan melawan Allah lalu hendak membujuri, nah, itu mendapat rahmat dari Allah. Arti rahmat kebaikan dari Allah kepadanya, lalu gawinya tuh enggak baik, enggak bagus. Kenapa? Dikontrol oleh muraqabah. Seperti firman Allah Ta'ala, hudan wa rahmatun lilladzina hum li rabbihim yarhabun. Petunjuk diberi Allah, rahmat diberi Allah, itu sabit bagi mereka yang takut akan Allah. Orang kadawani lawan Allah diberi Tuhan ilmu.
Orang kada wani lawan Allah diberi Tuhan kasih sayang yang spesialis. Nangaran kada wani to lawan kuitan lalu maasih lalu bakti lain lawan nang kada maasih nang kada bakti jelas lain. Nang kada maasih nang kada bakti or pupuhi kuitan hari-hari. Ada nang maasih nang bakti diberi kasih sayang. Kenapa jadi bakti, kenapa jadi maasihnya kada wani lawan kuitan? Karena kada wani lalu maasih, karena wani lalu kada maasih. Nah itu. Ketiga, orang nang kada wani lawan Allah itu kena diberi ilmu. Seperti firman Allah Ta'ala, innama yakhshallaha min ibadihil ulama. Hanya sesungguhnya seseorang yang takut akan Allah itu nang kada wani lawan Allah itu siapa? Daripada hambanya yang ulama. Nah, jadi orang nang takutan itulah yang diberi ilmu, lalu pangkatnya ulama. Pangkat paling tinggi setelah Nabi dan Rasul ia ulama. Ujar Syekh Abdurrahman Siddiq Safak Tambilahan, sepengetahuan hamba kedada pangkat yang lebih tinggi melebihi dari apapun setelah pangkat Nabi dan Rasul kecuali pangkatnya ulama. Maka hendaklah kepada dzurriyyatnya datu kelampaian agar mengejar ilmu dan pengetahuan. Karena sesungguhnya pangkat bukan nasab, bukan keturunan itu yang menyebabkan mulia, tapi pangkat yang tinggi, pangkat yang mulia adalah menjadi ulama. Keturunan siapakah? Keturunan siapakah? Insya Allah jadi mulia asal jadi ulama. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Orang beriman kalah lawan orang yang jadi ulama, karena levelnya setelah beriman ini jadi ulama itu derajatnya sangat amat tinggi. Ulama itu di zaman sekarang tugasnya menyampaikan akan fatwa-fatwa yang telah ada di kitab-kitab yang dikarang oleh ulama-ulama yang mu'tamad dan mu'tabar. Jadi para pengajar itu hendaklah berkitab. Kenapa? Karena tugasnya ulama sekarang menyampaikan yang sudah masak, yang dikarang oleh ulama-ulama bahari. Beda waktu Imam Bukhari menyampaikan hadis, sidin mengikihi dulu tunggal bikian hadis, mana yang sahih, mana yang kada sahih, mana yang dhaif, mana yang kawa dipegang. Kesian sidin mengikihi, mengambil hadis dari ini dapat sebiji tulis sidin, dapat sebiji tulis sidin. Ini perjuangannya Imam Bukhari. Kemudian Allah memilih seorang ulama yang bernama Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i yang terkenal dengan Imam Asy-Syafi'i radhiyallahu anhu. 7 tahun umur hafal Quran. Kita 14 tahun kada bisa mengaji lagi. Belum balik udah diizini paguruan mengajar karena kepintaran beliau.
hingga sampai bulan Ramadan Sidin maajar, tuntung maajar minum. Ujar Sidin, unda lagi belum balik, jadi boleh kada puasa. Murid tuha-tuha titikan liur sampai para muhaditsin mengartikan hadis Nabi. Nanti akan ada ulama besar yang muncul. Para muhaditsin mengarahkan makna hadis Nabi itu kepada Imam Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i. Kepintaran beliau itu luar biasa, Masya Allah. Sampai mengarang kitab di dalam rahim sang ibu. Mati kan melawannya. Syekh Saman diangkat menjadi wali dalam parut. Kita lahir becucuntan sudah. Utas bidan hilang apa? Sekalinya mbah diitihi di tangan bayi. Bidan najwa calok. Kucik. Pak tangkapnya hilang utas bidan. Balum langir jadi maling lah. Beliau ahlinya memaham hadis, memaham Quran. Allah beri kepintaran. Akhirnya terkaranglah kitab-kitab Imam Syafi'i. Lalu diteruskan oleh ulama-ulama pilihan. Nah kita ini sudah masak. Tinggal menyampaikan apa yang telah dikarang oleh orang bahari. Mengajarkan ke masyarakat. Jadi habis sudah. Apalagi nang dipaham, apalagi nang dipikirkan, tinggal menyampaikan nang sudah jadi, nang sudah. Kata kawal lagi kita bisi kesempatan untuk kayak Imam Syafi'i. Sudah Imam Syafi'i nang berdulu, Imam Maliki, Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Abu Hanifah radhiyallahu anhu. Kita di belakangan ini tinggal menyampaikan. Oleh karena itu kepada para pengajar hendaklah bujur-bujur isi ilmu, lengkap-lengkap berisi ilmu, hanyar mengajar. Kitab yang diajarkan ialah kitab yang pernah dibaca lawan perguruan. Adapun zaman sekarang, Masya Allah, untuk menjadi tuan guru yang mengajarkan ilmu, aku sudah rancak menyampaikan. Kendala dan penghalangnya sangat banyak. Jadi lalu nang jadi tuan guru kadada lagi, nang membacakan kitab-kitab kurang bahari di masyarakat tuh kadada lagi. Disebabkan kenapa? Satu, nang masuk pesantren itu nang paling bungol. Anak 7, jadi nang dimasukkan ke pesantren nang paling bungol di antara betujuh itu nah. Itu nang dikirim ke pesantren. Ada nang pintar-pintar tuh diarahkan ke sekolah tinggi, sekolah apa-apa tuh jurusannya, mulai jurus kumpu, jurus napa-napa. Pangnang pembungolnya hanya kuitan nih berpikir daripada kada payo timbai ke pesantren. Coba pikirkan, guru melajari orang yang paling bungol di dunia. Babila sidin kawa maling makan orang ini. Pikirkan nih kamu, apalagi gurunya nih satu tangah aja pulang alimnya. Satu, dua, nang masuk pesantren nang paling nakal.
Di antara 7 ikung anak nih, nang paling nakal nitu nang dimasukkan ke pesantren. Sekolah di lain sudah 5 tahun gak ada sing naikkan, 4 tahun gak ada sing naikkan. Hanya renang kuitan nih berpikir kita masukkan ke pesantren dengan anak kita aja. Apa bilang nakal banget. Ban kendaraan gurunya dikempesi, kawan ditamparinya, wisi sekolahan dijuculnya, ya. Nengin nang masuk pesantren. Jadi pesantren itu tempat rehab. Kada lagi jadi pendidikan, jadi wadah rehab. Akhirnya gurunya kada kau lagi mengajar, tapi kesana mahalat kurang makalahe, ke situ mahalat kurang betimpasan, sampai gurunya ditantangnya. Guru, wahai kahnya, enggak ya apa? Ini 2 ini, 1 nang pembungulnya nang dimasukkan ke pesantren, 2 nang penakalnya bebila jadi ulama nih. Lulus iya nang malang-alang tanggung tuh. 3 penyebab daripada kendala kada mau lagi jadi tuan guru, kada berhasil karena sistem pendidikan yang ada di pesantren itu kada tamat kitab. Kelas 1 sanawiyah belajar muhtasar jidan nahwu, matannya jurumiyah al-kalamu wal lafzul muraqqabul mufidu bil wad'i wa aqsamuhu thalathatun ismun wa fi'lun wa harfun ja'a li ma'na fal ismu yu'rafu bi khafdi wa tanwin dan seterusnya. Nah, pas kelas 2 kelas 3 kelas 2 naik dari 1 sanawiyah ke kelas 2 sanawiyah, kitabnya lain pula. Kitab yang di sanawiyah ini belum tamat lagi. Sama fikih. Waktu permulaan di sanawiyah pesantren nih belajar kitab Melayu karena belum bisa nahwu. Kitabut Thaharah, cara membarasihi najis, cara membarasihi hadas. Belajar. Naik ke kelas 2 sanawiyah karena sudah dianggap bisa kitab kuning, lalu belajar kitab kuning. Apa kitabnya? Misalnya Ghoyatul Takrib nang bebaris. Di situ tabulik ulang Kitabut Thaharah. Naik pulang ke kelas 2 mengaji pulang kitab Bajuri juz pertama, buka pulang Kitabut Thaharah. Jadi 7 tahun nang didapatnya Kitabut Thaharah. Bab sembahyang berjamaah belum dikaji, bab baginnya jual beli, baginnya kisos. Akhirnya lulus pesantren maalang-alang. Tahu lah maalang-alang. Nahwu surungi kitab kuning. Mantalab ilim wajib. Kenapa jadi kayak itu membaca? Pokoknya dimatiinnya seberataan. Mantalab mati, ilim mati, wajib. Ada betah salah lagi tak? Mantalab ilim wajib. Kalau mengarti kolerah tapi membarisi luput. Kenapa? Karena menuntutnya di sistem pendidikan yang kada dipikirkan kayak apa kitabnya supaya tamat. Mun kelas saja naik kitab kada tamat, ya kayak itu Pak. Jadi ini bubuhan pesantren harus keras berpikir kayak apa murid di pesantren itu kitab tamat. Jangan karena tamat, akhirnya kena lulus pesantren ingana begamis, besurban, balik ke kampung, orang pasti mengiau guru tamatan pesantren. Maka tapi bisa juga sedikit memimpin tahlil pinanah apa Jepang.
afdhalul dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Sampai jurang ini untungnya, padahal ini mah alang-alang lagi. Suahjuatan gugup memimpin tahlil, tegana apa pemulaan tahlil, rupanya sadar. Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatika, hendak menyambat subhanallah luput iya nang lano. Allahumma a'inni ala dzikrika, sadar sudah tersalah cuma kasih wara harus akan naik wa syukrika wa husni ibadatika afdhalul dzikri, untung tahu pulang sambungannya. Nah, iya nang lalu bilanya orang betakon, orang di betakon lalu kadang membuka kitab nang dijawab aja pahamannya. Nah ini pahamannya ada, kita ini tugas ulama menyampaikan pahaman ulama yang bahari ke masyarakat, bukan menyampaikan pahaman hanyar dari kita. Kapan kita punya ilmu seperti mereka, apalagi malang-alang. Ya kadang-kadang 7 tahun di pesantren tajwid aja kada bisa. Jadi hatib pakat kala Rasulullah. Kala tuh kawannya edak no ular. Kala jengking. Nah, orang kampung babulik dari pesantren dikira orang alim, main sudah nahunya mah alang-alang, tajwidnya mah alang-alang, kada tuntung, fikihnya mah alang-alang, tauhidnya mah alang-alang, akhirnya dia jadi alang. Jadi harus di pesantren itu misi-visinya, misi lon visi. Pokoknya kayak apa cara mengolah ulama, caranya kayak apa, yaitu mereka punya keahlian untuk menyampaikan fatwanya ulama bahari. Kayak apa caranya? Nang ulama bahari itu bisi kitab karangan supaya ulama wayah ini lalu membaca kitab nang bahari kawa bisa dan paham, tentunya dengan guru. Nah, kesian. Jadi karena boleh ke kampung bab kurban belum suah mengaji nangaran jadi tuan guru langsung aja sudah sepenjadi aja ketujuh pang di kia orang kiai haji padahal pelat motor. Maka minta ulang anu guru ejar orang memohon dan meminta, masyarakat memohon lalu meminta, jadi kasihan yo mereka tuh kada dikabulakan. Nyawa apa bisi bahan apa ya malang-alang daripada kadada seadanya seadanya hadang dulu wajah karas. Nah ini nang jadi tuan guru akhirnya karena khatib luput, tukang talakin luput. Wa'lam annal jannata haq wa annan nara haq. Mat menang apa nih itu? Jadi khatib, jadi imam. Suhufi Ibrahim wa Musa. Umat menang apa nih? Saknya nih panjang banget. Maka jadi hatib dah. Thumma inna alaina hisabahum. Mat itu asli dan mat tabi'i aja karena inya nirbalago. Thumma inna alaina hisabahum. Tuan guru apa nih? Bari supan
inna alaina iyabahum thumma inna ilaina apa hisabahum. Allahu akbar. Wadduha sa'alif aja kalau hanya nita nah wallaili la saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Nanya kada bisa kasihan malang-alang. Wadduha ini saja wadda'aka rabbuka wa ma qala walal akhiratu khairun laka minal ini ngarannya mat masa kehendak malang-alang. Datuk Kalampayan 35 tahun di Mekah mengaji ada gampangan. Siapa namanya kolahakan raja. Kenapa si jin raja melihatnya kakanak pintar, kakanak ini harap bisi kelebihan, guring di kerajaan dikawal dijaga oleh penjaga kerajaan. Dalam ketika malam itu Datuk Kalampayan masa kecil mudanya terangkatlah batang tubuh beliau naik. Pada saat itu beliau diajak ke atas langit, jadi batang tubuhnya aja naik. Lalu diragap oleh si pengawal bujur jua apa ini mau naik ke atas hilang aja ulang mamanya kena paksa diragap dulu. Jadi kelebihan-kelebihan yang sangat amat luar biasa tentunya karena doa dari orang tua beliau Abdullah dan Aminah. Datuk Kalampayan punya orang tua Abdullah, punya ibu namanya Aminah. Di ketika malam Ramadan bertemu Lailatul Qadar, lalu berdoa kepada Allah supaya anak yang dalam kandungan jadi orang soleh, wali, lebih zahir. Kabul. Ada kita ini dasar utak dunia. Bertemu Lailatul Qadar, ya Allah mudahan anak ulun penyugihnya di alam semesta sugih nanti pikiran. Dasar utak dunia. Ada nang bebuhan kecantikan pun berdoa ya Allah mudahan anak ulun pembungasnya di alam semesta. Mun bungas saja kada ada artinya, mun sugih saja kada ada artinya. Ada Abah Datuk Kalampayan mendoakan anak siden soleh lagi zahid. Ya kan? Pas kemudian Datuk Kalampayan bertemu dengan Lailatul Qadar, doa pertama yang beliau ucapkan minta 7 turunan ulama-ulama besar. Kemudian bertemu lagi Datuk Kalampayan dengan Lailatul Qadar, Siden mengangkat tangan berdoa mudahan juriat Siden sampai kiamat jadi ulama-ulama besar. Semua berkat Datuk, artinya orang tua seorang kada ada bakas, kada ada apa, kada ada kisah, ini kada nang bebuhan juriat teh undan ni juriat Datuk Kalampayan nyawa Datuk alim nyawa bungol Datuk wali nyawa lah mengaku-ngaku juriat. Kalau sebatas juriat saja itu kada kelebihan. Nang kelebihan tuh ini no merabutakan baju bakas Datu, surban bakas Datu, tasbih bakas Datu, ilmu Datu ada dirabutakan. Tasbih Datu no tasbih Datu no udah menyimpannya no udah kakalungakan di bulu tuh semayang ada. Orang nang dirabutakan tuh ilmu Datu. Merabutakan tasbih Siden, merabutakan jubah Siden, merabutakan surban Siden. Orang mendikit rabutakan tuh itu ilmu Siden, kewaraan Siden. Itu nang dirabutakan Datu.
itu nih harapan bisi ilmu apa nih mudahan dapat juga nah kan kayak itu harapan segini ini mudahan ini kan nggak tahu lah ya tasbih itu di tangan muda tasbih itu tangan dan ikuti itu pak kita lapas dua kena majuran tak mau mati kalau kami ikuti lagi warisan ambil sudah Maqam Syekh Abdurrahman Siddiq Safat tambilahan berwasiat kepada zuriat-zuriat artinya zuriat kelampain dan yang lain juga dapat wasiat artinya nang dihagatu pangkat ulama bukan zuriatnya. Jadi dalam Sabilal Muhtadin doa Datu Kelampayan bahwa zuriat beliau itu akan didoakan sidin satu alim yang mengamalkan ilmu ikhlas, kedua pejabat yang adil dan bijaksana. Oleh karena itu kebanyakan daripada zuriat Datu Kelampayan itu kalau kada ulama pejabat, kalau kada pejabat ulama. Karena apa? Doa Datu Kelampayan. Ada nang kita kada juriat Datu Kelampayannya berdoa mudahan mun kada jadi ulama jadi orang nang baik itu aja kada sudah kada juriat orang nang soleh juriat Abu Lahab misalnya juriat Abu Jahal lah nih gawian pulang menyenyalah ya Allah kenapa jadi gawiannya menyenyalah nuruti Datu siapa Datu nyawa Abu Lahab bakti lawan pedatuan nah jadi kendala jadi kada lagi ulama sistem pendidikan jadi bagusnya tuh orang bahari lah belajar tasrifan fa'alu 6 bulan ada hanya belajar nahu itu jadi lu diguyang digutak tuh supaya bisa baca kitab kuning jadi waktu membaca kitab kuning tuh ikam 2 lembar 3 lembar 4 lembar sekali baca itu surut bisa ini kada apa yuk bacaannya ya apa yuk bacaannya ya nah dihereng-hereng akan ada kitab kayak itu tetap beda nggak kayak itu juga mudah-mudahan Kalimantan Selatan terutama bubuhan nang diisi pesantren-pesantren bidang pendidikan hendaklah bujur-bujur mewujudkan visi misinya yaitu menciptakan ujar orang wahini ulama yang tugasnya adalah menyampaikan fatwanya orang bahari kedusah sisi fatwa kadusah sisi pendapat orang bahari buka kitab I'anah buka kitab Bajuri kayak apa hendak membuka kitabnya kayak apa bisa membaca kada bisa memaham kada bisa I'anah kitab bundul nah ayo wayah ini paling gancang orang berisi ilmu dapat di mana kiai Google atau ustadz YouTube ada lagi berguru lawan guru nah mau juga nukar buku Latin dibaca dihafal bulan maulid kia orang ceramah bisa berceramah memang kadang-kadang bila ditakuni orang guru hukum ini kayak apa guru haram-haram dikit disini nah ini nang bahaya ini nang membahayakan kenapa karena kada ahlinya Innallaha la yaqbidul ilma intiza'an Allah kada mencabut ilmu Allah menghilangkan ulama akhirnya kada ada lagi nang menarusakan fatwanya orang bahari lalu nang ada ini kada ulama tapi mengaku ulama buktinya kada ulama kada menyampaikan fatwa orang bahari fatwa yang dikarang oleh orang bahari pilihan Allah orang-orang saleh kada disampaikannya lagi malah disembunyikannya malah fatwa ini nang keluar fatwa ini nang timbul nah ini nang ada ulama akhirnya fa'aftau bighairi ilmin mereka berfatwa kada melewat ulama nang bahari mereka berfatwa berpikiran dengan pendapat inya sendiri
fa'abtau bi ghairi ilmin fadallu, mereka sesat wa adallu, dan menyesatkan orang lain. Mudah-mudahan Allah jagakan ilmu yang hakiki dari ulama yang menyampaikan, terutama Kalimantan Selatan ini setahun tuh si ikung ya ada ulama yang menyampaikan fatwa orang bari syukur banget sudah. Jadi masyarakat ini jadi tahu ini kada coba sampai timbul ilmu kada basa sembahyangan lagi. Ayo di mana bulihi ilmu itu di mana? Coba pikirkan kita dalam sembahyang aja nah. Allahu Akbar. Anak kesini di mana? Kitab ini dibuka dada, kitab ini dada. Ingat mau Allahu Akbar. Apalagi Allahu Akbar akhirnya. Memang kada masalah, kada kalau batal sembahyang kada. Allahu Akbar. Kada batal kada sembahyang. Allahu Akbar. Kada batal atau sama sekali Allahu Akbar. Kada batal kada. Cuma ini nang kadang-kadang Allahu Akbar nang kayak ini nang menurut Nabi ya kan orang seharian nang kayak ini di atas pusat di bawah susu. Mana pusat? Hendak belah lidi. Nah di atas bilah lidi di bawah susu ini lagi minum. Takbir, nah kayak apakah ada masalah sebenarnya. Allah, ayo jangan ada bapak, biar aja. Inya ada nang kekernya kah tuh, biar aja. Cuma kan jangan memadahkan nang kaini nang bujur, nah. Saku karena di akhir zaman ada nang takbir, Allah. Sako nang ini maka bapak tua aja nang ini nang bujur aja berarti nang lain salah. Ada kita ya kayak apa Allah aja biar aja ada bapaknya kada batal juga sembahyang. Ada apa kalau pembatal sembahyang nah. Nih batas Allah Akbar. Kada batal biar aja asal jangan bepender nang kaini nang bujur. Nah ini nang mau berarti nang orang kaini salah. Hah? Sembahyang kaini nah boleh makruh kayak itik guring tapi muntahan. Coba kamu sujud sejadah ini jadi bangun rabah serangan jamin mata sudah mengantuk berarti syutingannya awak lemak mungkal pulang lima beres nah ya kah ada ninam bujurnya aja ya Allah nah Allahu Akbar Allahu Akbar. Kenapa kawan nempeleng iblis ya aja biar reja ada apa-apa aja itu biasa nih cuma jangan mengaku nih nang bujur nang lain salah. Nah kita masih kurang lebih ya Allah ada apa-apa aja ini menyalahkan orang ya Allah. Coba raminya sudah di Kalimantan nih nang bejenggot lawan nang kada bejenggot biasa aja. Nang bejenggot hormat lawan nang kada bejenggot, nang kada bejenggot hormat lawan nang bejenggot. Ini ada orang ketiga nang mau kena orang nih nang bejenggot lawan nang kada bejenggot di ranai aja datang nang ketiga
bejenggotnya. Nang bejenggot inilah nang menuruti Rasulullah. Nah, akhirnya dikira bubuhan bejenggot nang olah patwa, padahal kada. Ujarnya nang bejenggot nuruti Nabi, nang kada bejenggot menuruti Nabi sama aja. Nabi itu di sana di Makkah, Makkah itu kayak itu pejabis. Mun di halabiu nuruti Nabi. Hadis sederhana, innallah jamil yuhibbul jamal. Allah itu bagus, elok, suka yang elok. Nah, nang mana katu bungas bejenggot, nang mana kada bungas bejenggot kayak hantu aja lebih mau. Susah. Nya ada nang cucuk bisa sengot bagus, hormonnya tuh bisa sengot, masya Allah, sesengotnya lah ya. Dasar bunga suranga ada nang sikong bisa sengot, ya Allah. Nyawa ini batuha 20 tahun ya. Ada bagus, bisa sengot kada bagus, tabas sesengot. Ya Allah, tabas lawan arep. Andim apa lagi? Ini ada orang ketiga kena namola daur sing bagusan nang bejenggot lonang kada bejenggot datang kena nang kada bejenggot juga. Ini orang ketiga nih nang bejenggot kambing ya. Padahal nang pelakunya lain mereka nih. Ini ada orang ketiga nang ketiga nih namola daur orang sing bagusan, maka pasti ada orang ketiga tuh. Ini orang berduaan, pasti itu nang ketiga. Ini nang mau nih. Oi. Ngalah. Orang nih babulang lawan nang kada babulang sejalan aja. Nang kada babulang bagus saja. Kada ada bahasa sambatan. Datang orang ketiga. Ya Allah. Ya kan? Nah, nang orang ketiga nih bubuhan nang bolang tuh India. Oh ya, padahal nang babolang lawan kada babolang nih kada bakal lagi. Coba orang ketiga nih nang mau peleng sakone. Nang ketiga nih nang molah daur itu nang babolang nih sambatnya pang datang pulang. Nah, orang ketiga babolang nang kada begolang itu longor. Oh ya, bakal lagi bubuhan nang bebolang lawan kada bebolang, padahal orang bagus. Ranai aja. Nyamau karena apa? Indonesia memang negara yang berdampingan dengan halabiu. Negara yang bersatu, bahasa berbeda, Jawa, Madura, Sunda, Banjar, Hulu Sungai, macam-macam. Munnya berkerubut karena dalam pahamnya. Bahasanya macam-macam, tapi hati mereka satu. Ini hebatnya Indonesia. Ada kegampangan. Antum sikong bahasa Jawa, sikong bahasa Madura, sikong bahasa ini masih bertahan, berkerubut, berpenderang masing-masing dalam lapangannya. Berbeda-beda bahasa, tapi satu. Agama di Indonesia 5 nang tersambat, nang ajaran sesat-sesat lain banyak kayak lagi. Tapi kada bakal lagi. Asik sembayangan hari Jumat damai. Ada nang lain melaksanakan ibadahnya damai. Indonesia ada kegampangan. Hiri bubuhan nang ketiga pungol ban aja nya. Indonesia deh damai aja. Kayak apa caranya supaya bakal lahir? Nah, nenek, jadi hati-hati Indonesia. Mari kita berdiri sama tinggi, berduduk sama rendah, berabah sama lapah. Jangan hakon dibawa orang bakal lahir.
Jangan hakun dibawa orang berdebat, jangan hakun dibawa orang untuk mengungkit-ungkit dan mengucik-ngucik kemaluan orang. Karena sesungguhnya orang-orang ketiga sengaja memancing kita untuk berkelahi, sengaja memancing kita untuk berdebat, sengaja untuk memancing dan mengucik-ngucik kemaluan orang. Bungulnya kemaluan orang dikucik-kucik. Hatan kata behera jadi kucik berbau, apalagi hatan behera. Andim apalagi aku nih sudah. Supaya kita bertahan nih, jangan hakun diadu domba, biarkan domba yang beradu, kita jangan. Masing-masing melaksanakan ibadat sesuai dengan keyakinan masing-masing. Ada yang menghadap kiblat ke barat, ada yang ke timur, ada yang ke selatan, ada yang berabah menghadap ke langit, kurang garing. Ada sembahyang menang garing berdiri, berabah. Oh. Ya Allah, nang berduduk. Nah, jadi aneh juga. Ini orang ketiga ini perlu diwaspadai. Waspada. Karena orang ketiga ini adalah lebih halus daripada angin, lebih licik daripada licak. Jadi sebuting aja, jangan berkelahian, jangan bertetamparan. Jangan bersesambatan. Bubuhan nang bebolang jangan menyambati nang kada bebolang, nang kada bebolang jangan menyambati nang kada bebolang. Masing-masing lana a'maluna walakum a'malukum. Nyawa-nyawa unda-unda nyawa-nyawa. Unda kada nyambati nyawa, nyawa kada nyambati. Bila kita bersambatan datang hantu ketiga. Inya membawa macam-macam ramuan supaya kita bakal lahir. Lagi kah? Uyak kah bertahan? Aduh sagit lah, kurang pintar pasti paham, kurang bungul biarkan kebungulannya. Nah, Isa sudah. Ini kita dapat apa permintaan, yaitu di sini tertulis seorang, mungkin bapak-bapak, Cuniman bintu Yosok, ujar Sidin ini telah terpisah dari rombongan umrah yang pulang ke Indonesia hari ini. Si anak minta doakan kepada kita bertahan, mudahan Sidin kembali tatamu. Amin, amin ya rabbal alamin. Nah, jadi kalau sudah pesantren mencetak ulama, alhamdulillah. Nah kada kawa mencetak ulama pada akhirnya ya kayak majelis ini. Jadi nam dilajari akhlak, jangan berkelahian, jangan bertamparan. Ya Allah, fardu ain, nah dilajari tauhid, wujud, kidam, baka, muhalapa. Karena buka pulang majelis tajwid saja sampai orang tuh bisa. Nah asalnya bacaan wajaka rasma rabbihi fasanna. Baca syair pulang Allah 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 Allah. Bapak cek telinga malaikat belajar abatasa sampai bisa selalu mengaji. Nah ini kada kita nih coba belajar lawan orang lawan guru, mulai alif lam mim sampai sejus, sampai belajar pulang ke guru ya sawat hafal sejus. Waktu nang terakhir mengaji lawan guru, puluhan guru sudah belajar inya kayak ini jenah alif lam mim bapijim bingung guru kasak ke muridku nih jeneng guru kayak apa anak kada hafal 10-15 ikung dah guru hingga bila sejus sampai cari pulang guru lain asal sibuk setahan setomat belajar pulang kada pernah mahatamakan Quran di hadapan peguruan. Kenapa? Sibuk kada tuntung
Nah itu tadi, masyaallah min ibadihil ulama. Keempat, orang takutan itu dapat keridhaan dari Allah Subhanahu wa taala. Ulun umumakan bahwasanya duit acara Maulid Rasul itu lebih daripada 300 juta dapat sumbangan. Kemudian setelah dikeluarkan untuk ongkos segala-galanya, yang pada akhirnya terakhir ulun dapat laporan daripada badan pelaksana itu tersisa duit di organisasi Masta 42 juta. Habis dah digunakan ini. Nah ulun atas nama organisasi mintanya nang duit labihan tadi, tetapi digunakan kena sagan konsumsi pengajian malam Sabtu dan malam Minggu. Jadi dimakan juga, insya Allah digunakan sehabis-habisnya. Malam Minggu tuh orangnya misalnya 500 ikong petugasnya, nasi bungkus misalnya 20.000 sebungkus atau 10.000, 10 kali 500 berapa? 10.000 kali 500 berapa? 5 juta lah, 5 lah. Nah 5 juta kali 8 40. Nah makanan terus misalnya. Apa petugas tupian ya Allah, jaka kada petugas kita kalau kau baca Maulid, mana kegampangan mulai Kamis tuh nya kada singguringan siang. Malam sampai jam 12 begawian, membuat nasi. Jam 1 santai. Jam 4 harus ada nasi di sini. Itu ginang di masjid sudah ada dudukan, dijulungi pulang roti, ada yang memberi julung, ada yang memberi julung. Habis nasi dibagi. Gara-garanya jadi pengalaman mandak membagi nasi di halaman masjid. Mungkin tahun-tahun kena mandak di luar dari masjid. Kenapa? Pas di dalam halaman masjid manusia datangan, datang budi kan julungin nasi lagi di sini nasinya. Habis sebertaan dibagi, dapat pulang petugas mengantar pulang, jak ada aja lagi nasinya tuh bagi pulang. Ya Allah, paling semalam tuh 30.000 nih itu 35.000 tuh separuh aja nyar dibagi. Manusianya betul yuk, tahu juga aku malaikat jin kah hantu, tahu juga mun hantu ada mungkin Allah. Kada mengira apa kayak itu tah. Aku cukup sebutin aja berdoa, mudahan jangan hujan. Itu aja. Kurang belikan selamat. Nah itu telah kepada jamaah sekalian minta ridha minta halal. Duit dan labian itu akan digunakan kepada kegiatan konsumsi pengajian malam Sabtu dan malam Minggu terutama, yaitu pengajian Masta. Jadi makan minumnya petugas. Karena kadang-kadang kalau normal aja wadai 3 biji kali 500 berapa biji itu? 3 Jepang sambatan atau 2 biji seikong kali 500.000 wadai. Ya, nukar misalnya nang harga 2.000 3.000 nang wadai halus kecil-kecilan aja bang. 3.000 kali 1.000 berapa? 3.000 kali 1.000 3 juta lah. Balom banyu, balom gula. Itu tapi ada japian kadang-kadang set kendaraan disebut petugas asik bagawi diandaknya di kendaraan, soalnya kendaraan jamaah. Petugas ini kan diingat lagi nang wadai barian orang tadi mbak sudah contohnya maka wadai ada orang membari tadi mananya menandak di situ aja, soalnya jamaah ini sampai ke rumah. Masya Allah pengajian guru Judi berberkat dapat wadai. Ayo, ada mengira intinya, masya Allah, kalau tahu ada petugas. Anda kadang-kadang bari nasi kesian, Anda nukar nang mana-mana aja bari petugas. Niatnya mungkin segan abahnya kan, segan mamanya kan, mungkin lah. Kawan nukar 10 bungkusnya timbainya kemana? Ada aja. Lalu nang bari banyu, ada nang bari wadai, bujur bana. Aku ginjal sugih kamu pada kegampangan. Bujur juga nyatanya hidup nih, kada jadi ulama, jadi penuntut ilmu, jadi pendengar, jadi orang nang katujuh membantu dan mendukung kegiatan agama. Jangan nang nomor 5 tuan guru ada, penuntut ilmu di pesantren kada untuk jadi ulama, pendengar kada, mencintai dan mendukung kada. Ini dasar hantu bekong.
Bujur kada kawa hadir ke majelis tapi mendukung pokok kanjinya kegiatan keagamaan aku dukung cuma kada kawa panghadir kasihan apakah sibuk apa itu termasuk muhibban orang yang mencintai daga gampangan orang yang mencintai itu padilatnya luar biasa orang yang mendukung dan ketujuh itu padilatnya luar biasa ya Allah. Ada seseorang mayat meninggal hendak dihukum makan sudah tapi selamat hendak aja gara-gara cium debu bakas lewat Syekh Abdul Qadir Jilani dengan untanya dengan kudanya. Nah, itu jadi. Pernahkah kamu melihat seorang wali, seorang soleh? Ada pernahnya, cuma ada sekali waktu lewat aku cuma pas debunya orang mengesahkan aku betakon siapa nang lewat tadi Syekh Abdul Qadir Jilani debu kuda sidin aku tak cium sabab itu masuk surga ya Allah kita nih mudah-mudahan sabab apakah ya Allah amalan rasanya ya Allah ini jangan malam ini guru kelawasan nyerhan ada kawa lawas beribadat tuh kata kawa tapi kalau merotek mau lawas tapi kalau pengajian mengaji baca maulid kawa lawas sponsor aja tapi mah merotek bertelepon mulai jam isya sampai subuh mau di mana sayang bapak yang mulai balapa berarti harap lah betungging habis adang dulu udah minum aja adang dulu udah makan sambil makan nggak kayak penyawang udah makan ayam malah bongol yang di telepon masih manganan sampai subuh beneran ini sudah beribadah tenang ini kelawasan kita nih nggak pesu surga firdaus ya Allah asal ada bemoha rasanya minta ampun minta redha dunia akhirat mudah-mudahan kita diberi oleh Allah ingatan bahwa Allah melihati Allah mendengari Allah mengetahui sebelum beribadat apapun mudahan itu ingat selalu di hati kita agar apa yang kita lakukan karena Allah melihat Allah mendengar Allah mengetahui minta ampun minta redha dunia akhirat wallahu a'lam bissawab.